o le Palemene lenei o Samoa. Ua malama i ulungalu le whatofalainga a li I mo te maita I o le whamasinonga. Ma le latou fo tiu te whai o le whaawinga ino tu la fono I pasi atu. E le fono au ao le nei whai tu la fono. A le tātou malo tuto o tasi o Samoa. Au te manatu fo I le toanga ia I se upu. Whawhitai lau whionga le whongwhitalai. I lau whai unga. Ua mafua ai on tātou lau lua. Se sila whai I le nei tau fau. O le whono au whai tu la whono le nei. Tātou te tau whai pui pui ai. I lona mamalu I ato toa. Ma o se I tū. E le tusai. Le fuli el whamasinonga. O ni whai unga mamalu. Al mauta le nei. A fe ea. E suru whai ai le whai pule. Mo se la dai. O le tūlanga le maalo fio le nā. Pea la loa le sila ia ia te tau. A tātou o lo whatau o mai al whawai. O le tō whāna ngā iai le Palemene. E whaasala ai ni whaipule wa tau matua ina I tonu le mauta le nei. A lea ua tau le tā. Ua whaalumaina. I le whaatea whaalema maru. I se piliota e le ai fo I se tapulaa mautinoa. Ua matua whaamativa ina foi. I le mea e o I ai le malosi o le malo. E tutonu, masui tutonu o le nei Palemene. I le umi e pei o na whaaleo. E le tete I fono le komisi. E le ulua iaso na tango fia I le mta upulu nei tutonu o le Palemene. Se I vaai. Pe sui le amio. O se la fonga. E tau mama I nai. Le mamalu o whaipule o le mauta le nei. Na o le olo lavo le fua. Ma inu le ipuvai o le ono sai. Ma le loto whamangalo. Sa le mawhai o le tali atu. Ia whaasalanga te tele lua. Te manatu e sidia laititi ma le 5 masina. Mai leo ti whalua fo sesi. O le a leo o lava se upu ia te tau. Whaasui mamalu le tātou mauta le nei. E wha leo sa loto hai o la tōlangona e au noa. Male wha lave laveina. Le sa o tonga le na wha le tula fono wha vai o le malo tudo tas. Tātou te lau vivilu e pēa. E malama ma manino iai. Lau fionga e whongwhitalai. Whai ua tuai se langona. Ma se upu e le nei tai au. A whai ua le lava le lua o salama mafa o maia ona whatino. E whaia o ni ai o le fina ngalo wha malienga tā o le nai tua le mauta o le tau fi lau fionga le whongwhitalai au le poia whale o lo talo whae se wanga sea lau fionga le whongwhitalai e oso pēr le la e sau fo I au nu. O lea fo I o au taulu maina e le pona po. Le whaiunga a le komiti e whamalo lo I maua nei.
mole luas fulfa ia masina. E muria yo mai e tono le mauta ai na mua mai ya mau. O la sitat. O se au fatupu manatu tau tele ya tea. O te manatu foi tau na wo ya. O se launga tau lava a se tasi o fai au. Sana ia whaafoe le whainga lotu e mtanga luenga o le whaamasinonga e tausanga o tea. Le masani on whai e watuai se tua lalo ia li o le whaamasinonga. Whai mai aia o tau o li matamaitai whaamasino. O le taimi tau te safa whai ei loa, i tau no whali o le whaamasinonga, o le a whai lau tau iunga. Ia manatua, aua lava, nei whaavaia tau whai unga, e leo lofa, e se ei whai unga. Ia whaavaia, i le whaamasinonga tonu. Mai mana malama le lava. Le whaamasino i le unga e tonu masa. O le nganga foi le na. O le whaololo maau. Ina e tātou murumuru au foe whatasi. I le nganga o le avatu au mai. Upu masani o fono tanga ale Palemene o le taupulanga. E le milia whau upu o le maotele nei. Ai tu mau lava. Ang whatamali o tātou masani ai tātou tū marai whanua. O le whe oe ai ma le whe awhatai. O tai o le tunu. E te tonu o le Palemene le nei. Ia whaifo mai langi manu mo Samoa. Nei mai alua. Soifua mai manuia le tātou mat. Ua whamalo, whaftai, saunoa e lau whionga. Sui mamalu mai le pāpo, lau whionga te tai le tuangai. O le foi u whafonga mal toa, le pai o le maota. I lau saunoanga tu sai foi o le tātou mta upu e lunga mea nei o lau afono. Ma loto whaftai foi sa ili mo le file mu o le tātou maota. Ia meisa le whafonga mai le tino. Whaftai mo lau saunoanga. Ia o le avanoa nei, mo le whionga e sui usfono whaleata numero tolu. Tule mai lau whionga, sui mai. Mo le atu whaftai tele lau whionga whonga whono, mo le avanoa. Salo o mai au na pai lango pa ia masao Samoa to le inga masao noanga nei tai au. Ai au le tatu wā te po ia maleali. Whawai papa o Samoa. I le tu e tau whaama pue ina. Le maota o Samoa, le maota o mai au na tofi e tatu tua. I le tu e tau apa fo i tapu inga Samoa ma pule. Samoa ma inga. Au wā o le tapu inga ma mala. Au ia foi pa ia Mama malu. Wo to ele le tua sam soifua. O le whaavai papa ma le malu a papa. Whaavai ai lo tātou malo. O le malo na tofi mama manu tia whau nei. O le tō ainga o a inga ma le usonga. Lea whaafsanga iai tu tino. Palemene o Samoa o le whaamsinonga. Ai o te Moa i ave fo i le whamalo, si whawhitai ma si whamanuia. I le whionga i le ama malu al malo. Whionga tuia ana. Tui maleli whano, wa le toa so alau vi le lua. Manuia tele lo tu lai mai. A wā Samoa.
ai o le so la o fionga al fonga al fon o ta auto fu tanga al komiti o fata o va o fa le atolu e na o le tua na te sila fia me uma a wai o ale loto me lilo yo tatou loto e le mawhai on tatou la lafia ai sea nai tu el mauta le numela talia ma fa mauni ai fa utuanga al komiti pe aluai le ne yaso te talo atu ia il manatu ia man mai tau ia ele suia pe a mai tau hi o matangi na o fionga te fono ma malo fa ftai ina o mai ata to filo in fa lua sa o foi malo tal tonunga o yeise swinga el komiti e ona e sau noa la utala halo ane iluma a wale malo Samoa o tau le ta tau mo failo tatu sa tele me ave yai le fa mo mua ale tatu malo le ni vai tau wa le sia nga ile Palemene Samoa o sanga tulipea o mau ala fo ise anga sala ulua o mafia sala ngona lo fia ia tau la vai ai no vela o fionga te fono komiti o e matua le mauta sa ia mata fo ile tua ngai te mana lama i tu fale hanga fale tua ngai e ui lea la o fionga pe ana uta o ele aso tatu fele inga mo ma fele inga longo o tem klasi Samoa e tafa tolu o lea se fai unga fale tu la fono ai a fa fer tu la fono le tua ha fa fer le tatu tu manga nu o tatu sapi ai fa foi ai o tatu ainga mo tatu nu me tu malo yeso vai pe e ui lea ia lo lava sui watu fa o te fa mangalo watu fa malo la o fionga malita mal to komiti o vesili o ai tu la epa o ai le ala le puli fe awol ni tai au mai le hionga ia patele o le launga fa mu ia Yesu le monga iwe mativa fa le nganga e tatou te fe tau sia i pale ai fe manga loa ia fa mai na upu fai e ia o to oli ma fia tele o lo le langi lo tu tau i tele lepa malo faftai lo tele lo on sai malo tau fi mai a wasamo e ai lo watari i lima tausanga na te lo ai sea lo tau tu o longa mata vela ya Samoa ma le langi a toa i le mafai on natia pe au toi fai pule pele ai au te faftai le tua mo sa vanoa tau tua este tai fa maoni malofa ya Samoa tato vaanga loto tele awor sol mudi awor fa vai ia on sai tau fiofi mau wa Samoa la fionga lo tafi fai malo ha malo toa fa ftai loto mau lo tal tonunga i reoni fai nga vaenga e reoni fai nga fai a fai te tonu tanga te lon fa maun me mun tu langa le fa ftai lo tu malo ia o te fato ese atu mo fa malo luatu tu malo lasto fa fo mai mal to tapo inga ia o to silfia me uma wa ta tu filo ai pea ta to te no fo pea ta malo luatu o to ma malama tu langa me uma
ia faafetai tu tapuaʻiga i le lilo le lo la o tou fautuatuaga na mai ia o le palemene le isi palota ia ae tatou te felo ai pea tatou tuu i le atua ho aiga hauō se o tolua ma se au fanau o tou lava le matagi o loo ufo lau ai ma le malosi o tigā outou ia ae o lou fiafiaga ma lou faamanuiaga tele o le avea outou mauaiga o le tatou tala o le mea o tei ai o le mea na tu tei ai ia tou loto tetele aua tou te loto vaivai pe ona fai atu o le au pengasili e alu ma le fitafita i le taua o le mafuaaga e mafu ai. The most lethal weapon that a soldier takes to war is the reason why. Lau whionga whonga whono. Ia, peo no whai atu hoi mo moi no tātou wheloa i em tele i malolo. O level tā mafutanga. Malam lama hoi lau whionga. Alo whai, alai loa. Alai loa. A whai wa vea i maua. O nei tangata ma, toa tu ngā mwhala velave. Ia, whai el whina ngalo le palemene ma lau whionga. Ia lai loa. Kau le mea o te alofa i lau nofo inga. Telo ni mau mea tula i mai. Whala velave. O se tau on fo lau langi maa le tatu sa. Ai sea. O whai unga tatu te whaia. E ola pea. E uma tatou. Ai tu mau pea tatou whae unga whae fasili. Pena hale taimi na vea i tatou mo tai whafoe ina Samoa. Ai, o upu whaiu. Tatou maia le la unga le whiunga la malo. Au maia le alofa le atua tatou te la e iai. Tatou te whamanga loa ima. Aua tatou te furitu ai. Alana ti mai e tatou loto fat katas a wā Samoa. Ha whase ele mea pongi sa te talo mai ai. Talo le langi mo se tali. He awa ni ngalo. E vesili a tai hau le so. Manui al fontanga nei aso e lau whionga al fonga al fono. Whaftai mo loa no. Ua whamalo sao noa e lau whionga sui mamalu mai whale atanu mara tolu. Ia o le lava ua whaafonga manino le pai o le maota. Mai se koe whaafonga anga le tunu. Ia tu sa o le saunuanga. Ia malo whaftai. Malo fo il toa malie ma le toa file mu o mai le tua. Ia e maua i pea le tato nofo file mu. Ia ai le nganga na whaftai atu. I lau whionga sui maru le pā. Lau whionga te teile tua ngai whapea fo i lau whionga. Sui maru mai whaleata numero tonu. Ia le lava satu atu le avano momua. E leo uma ono lua sao noa. Taru ai o leo tatu tau no o tatu taimi malolo o te tapala o whionga te maitai palmia mo se lafu. O whionga le fong fitalai. Lau whionga le fong fitalai. Tula i atu. Familia atu. E taru ai o le tawa tele o mta upu ua whaatulanga mo le so. Ai mai se foi o nisi o fa moenga o le malo ua tofa mo le aso atai au. O te fatu ai le lafo e whapea ina ia whatatia ese a tātou tū lafono tū mau. Tolus fululua mo le suia o tātou tū lafono mo le aso le nei e whapea. O le a whatatia ese a tātou te orumanga i le tū la etasi le au li nei. Ma tātou toe tau au fia i le tūlai tolu i le au auli. Se ia aulia le tūlai fitu i le fiafiana nei. Ma le whaalo alu tele. Whalua, e le whionga sui palmia ma le whionga mista whatu anga mwhinga whaiva. Sili, wala wha maunia le lafo e whina ngalo e sao noa ma le ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ua wha maunia le lafo, ma le a tātou whapea no whai. O le whatati ese tol manga al fono au whatula fono, se e uria le tula e tolu le auri nei. Le hou tā pena le tātou tanga molo tu maru.
te whasisila atu ua Toi mtalia nei tau manga fono au whaitula fono. Whamalo whaftaile le pale tātou maota. E whatati ese tātou tau manga le tula tasi le uri. Ua mai a saunoanga le whionga te tai le tuangai. Ia manasus fono mo whaleata numero 3. Ia o le awanoa nei mo sui malu e fisa no li pote committee. Tulangalo ia ma mi tau loa. E fo tatu nunga o whongwhtalai. E leo sam tau fau. Pe an sau noa le whionga te te whono. La sa au sila wafo i sa manga tatu maota. I mtau pulawa nei le aso sa tang fiai. Ia o le nganga na on foa. Le fo umana whaiatu tala on foa ta isfuru tatu minute. Ia awei ye fo le nganga on foa le afela fai. Ia a mai a le situ fa pena fo in fela fo i le situ. Ia mo pele to malie mal to file mu lo to fa sa ma lo to fa tang. Ia wala vale tato a fa mo ne yaso le nganga na on fo o manatu la fa fela fo i tato a fela nga inga le yaso nei ia wala va le to malie mal file mu ia ma le fa o na tato nga luenga. Ia Wai se manatu ia ole avanoa nei wa tu natu tatu mota. Ia lewa matu atu lewa fo mansa le whionga su te tai le tuangai ia lo whionga su te tai lo avanoa nei. Mo ia tu le whaftai lau whionga le whongwhitalai. Mo se avanoa. Ua tūlanga ese fo le nei aso. O se tae au na liunga lua wa ese fo. Pe a fua i le tala whasol pito le mauta. Mai a le whawhongwhonga Samoa. E manatu o pa ia whaifonga tā o Samoa o maea na pai ma tu laupua. Manatu lea o le a whataia i maunga o ao ma ta oto whamaene o tailoloto. Pa ia apo ngā tā le atunu. O maea foi o na sau noa iai. Sui ma manu o le maota i le nei asfono. Au mai a foi o na mana vaina i le whionga i le osi taulanga. Le upo le ola i le tae au o tea. O le ngafa lava na sema i le langi. O mai a foi o na fono whapipi. Malang sua iei lau whionga le whongwhitalai. I le taulanga sa o sia. Na manatu lea o lau sui whono. O lea ua maea na momori lapa o malo. Au maea foi o na monitai de popua i fatu le ngae ma malotu mau pe o le upo e fai le lai tulang. Vai mai upua le whionga le o sitaulanga. O whanaua le atua e whatupuina le file mu. Amu ia e anga malu a wa e whaile nuu mo lātou tofi. O le nganga tonu nā o le so. Au mai le file mua Yesu. E salangi ai no tātou waso ma no tātou tae au ngaliunga lua.
ai fusia i le whealwhanu. O le nganga whakeusiana. O le mataupu ia e pea na saunoa le whionga te tai. No whale fo ia sa tu ia mai le sa matau fo. E whawhitai fo. Saunoanga le whionga te tai le sunga tu la epa. Ia whapea fo i tō whale ala i pule. Talinga i whia longo maunga matau tia. Mo longo fo i tino matangi le lei. Whawhitai le tō whatamali. Whawhitai le tō whatuka. Whalongo longo matutoa. Maua longo whatutuila so se Tiafau Samoa Mulinu'u me mau. So se Samoa po whea lava. Le Mulinu'u le lalolangi o lo mai moa ma whafonga mai ai. O ta oto le whautuanga al komiti. Pe ona fofonga le fionga i le tai, fono le komiti. Wha malo lo, mo se lua sifur wha masina. Lua tausanga, pa matau atu iai. E leo se taimi pupu. Leo se taimi umi. Ma se matati a fo ilea o tulai mai te maota o le tunu. Al fisili pe ma fo i se a. I e tofu ata tō malangona. Leo wa mai le finangano o komiti. Iui ai tō alua sui e le isainia lipoti. Ia. A o le furisia le tūlanga pe ona mai mwhata oto mai ai. Manatu lawa fionga le whongwhitalai. Pea le masina o me lea na whai ele whai unga na wha marolo le tū mawai sui. Sui nei e lua. Tai tai o le tua ngai ma le tō whai a le ala le whai lau tusi foi o le ne foi vang whai. A whai tau atu iai e masalo leo wa lima pe ono masina. Ono masina. Ono masina le se tongi. Ono masina le au ai fontanga le mauta. O le ono fo i le nao masina. Le ai se leo i tu malo i e lua. Tono le mauta o Samoa. I ana upu whai o malo. O i tū ia e popo e iei le taofi. A whao popo la iei ma le lusul wha masina. Lona winga ua tolu sifuru masina. Tolu sifuru masina. Tō e se ai ma taofi ai ma le au ai fontanga le mauta. Ia patasi ai ma le ai se tonu. Manatu le saunoanga e susunga atu la epa. Se saunoanga whaololo maau. Tā whapea ai ua tau le tā. Ono masina. A lea ua iai ai o le. Ai o tua inga. Po le morianga. Le lea ua lava lea. Ia e whai alfina ngalo le mauta. Sa manatu. Lau fionga le whongwhitalai. Ai o le whai unga le whamisinonga e. E wholisia le lau a whono. Se i soa lau pule le maota. Le whase e le komiti. Po sisi tūlanga. Ui o lea. Lea whaina le manatu ma lea langona. Ona o leo wata oto le lipoti al komiti. Ele lau a whono.
E manatu la. O leo wa mai le unga whamisinonga, ua muta le whai unga mua pa le whaasalanga mua. A se whaasalanga whauau, po se whaasalanga whaupopo. Pe o fisiri le ilo mafu whau. Wa uma le ono masina. Le ngata le na, ia a le telefoi. O la fonga ma meo saundoanga whaalumaluma. Le whaingo fie. I le whaalongo. Le matango fie fo i le whaafonga nisi. Ia mai se fo i le nei tū. Whaatasi ai ma le ono masina. Le la toi whaupopo ma le lusful wha masina. Ia. Pai ana o tau mwhai atu, lau whionga le whongwetai, le stato whontanga tarmai. Tia sila le ni tau le matango fie. O le tātou whono whatasi. Ia se mele leo uso ana nofo whatasi. A upu fo ia le male lenga i le tai au a tea. E le ai se tātou mea e maua le fuli tua a. Ma le o i le whamisinonga. Upo le male lenga i tai au a tea. I lo taufi. E se le mana ia. Whamalo si au foi. A le osi taulanga le tai au. Manatu e. O le ase tō wha e whaini ai. Whaini ai. O le ta puai le tunu. Wa alo o ave ai le nei mata upu. Alo o tele isi mata upu taua. E taua na ngai ei lo tātou mauta. Ma tātou malo. Ave iei le wha mua ma le wha taua. Oi lea. O lea ua mātou mātou atu. Ia le tūlanga le nā peo na iai. Ai, sa iai le manatu o lau sui usfono. Pe fo na wha leo le sao noanga le ala. Wha tāua ina o le sao. Sao fo ia. An sunga tula epa. E taita ina fo ia le tunu. Man whainga malo. Ina fo i tausanga o tua nai. A muia fo i oe tula epa. Te lelo wao ngā le tunu. Te lelo wao ngā. Tau te rei loa po feo ta oto i eire whiga ngalo le atua i lesi lua tausanga o lumana. Ai a muia oe. I rau taitonunga le ase Samoa le yo o i eilo wao ngā. Lai sila le tua. Ia pangare. Sau manatu o lea wa iai o le mtau. Ma lava ia taini. Lea se tofa. Lea o fionga taitai. Ia o le mātou te talo le nā. Se lapata inga se awa inga le nei aso. Ia nana mātou tu alalo. Le mātou te talo. Aolo i nai ni tū nai. Le malosi o le tātou maota. O nolo iau tūl whai numera. Ai pei o le mātou te talo nai nei aso lau fionga i le whonga fitalai o le maota. E pei o na mai ma sau noa mai malama fo i le fionga i taitai komiti. O taitai whono komiti. I le whai unga al whamisinonga. Ia lai whai mai le whamisinonga i lau i whai tau atu. Ia tonu e asi fina ngalo o Palemene toi asi i whaasalanga. Ia e leo whapea mai i lau whai tau. E toi asi i whaasalanga. Mui o lea. Ia nei ese lau tāwhi ese foi lo tō fina ngalo. A o lai whai tau le tunu. I le tūlanga o iai le nei aso. Ma tātou whamui moe.
E le wha umia sa mātou wha matalanga. Le wha mata whaulo inga. Ka man sa no o mai sumin tolo te. O lea wa ta oto atu le tāl sanga. Rasi tō whaina. Lava ia taimi, tātou wangai ruma. Whau tātou mālo. Whapea se langona. Lawa fionga le whongwhitalai. Ianga le mai le tua. Tai. Mo apea lo fina ngalo mano manosi. Awa le whaafoina le whono usu o Samoa. Mau avoi le fina ngalo. Wan manosi le fionga te mai tai pānia. Sui pāle mia ma le kāpeneta ia whapena avoi le ainga mi stalangolango. Ia. Ni ua le vai o te mai tai le tua mauta. Mo foi so lato fina ngalo wa tau ave inga. Lo lato foi wala uina. O fionga le whongwhitalai. O se upu le nā. Pupu. E whaleo i nai se langona. Ale nei tū. O whai ei au masui. Mo moli atu sa mātou. Upu. E langolango sua mfono whapi fo i sao noanga. Whionga tai tai mana sunga al whailau tusia nei tū an mauta. I manuia i le tātou whono ne nei asu. Ua whamalo sao noa te noa e lau whionga le sui te tai o le tuangai. Ia po lau whionga fo le sui malu o ano maa numero lua. Ia malo le tofa. Ia whaptai fo i mo sao noanga. Ia e mole mai. Ia ua fo i le tātou mta upu o i lunga neo laulo a whono. Ia malo whaptai mo le sao. Ia le a fo i whapongfonga manitoa. Ia le maota. Ja, se tole mai lau whionga minsta. Tula i male ava, male whaaloro tele le, sila mai moa, Palemene le nei tula o le tau a fiafi. Longo foi pulotu le mapu a tai. Longo foi le na iatea, wa longo foi le na yama. Ma walo longo fo i Samoa i le uleo o le tau fiafi na i Tiafau de nei aso. Ano manatu lea la o fionga le whongwhitalai. O le au leto e whalo ina le awhaloloa. Pe o te toe toso le manoa le wā tatala le avei. O le tai au ma le aso, na tātou sula i le tua malo nā lofa whaasalafa. E mailo na while mū tātou te afu ai malawa lava i le tai au le nei. Tātou o mailo loma, ma momori lapa lapa o malo, e whaapaia ma whātau tō le au ma malu o le tātou malo. O le o tātou tusi a ao, o tātou whiri e tau ave, le tofinga, o le au mamalu o le malo. Hale nei tu aso, o le au tātou se mai se tasi o mata upu. Ua longona ai le lalo langi atoa. Le atu nuu atoa, i ona mamalu mo na pa ia whaalitala le lei. I ona mamalu whaale anga nuu, tainane ona mamalu whaale malo. Tainane le whaafofonga mai, le tāpua inga Samoa i le lalo langi atoa, po whele tafa, o mouma i eile whono usu le aso nei. Manatu le Samoa le a o le toi o atu o le wa umana whalangi ma whapoi ma malu, ma whalupe o le tai au ma le aso. Whaftai lau whionga i le te whono. O le ua au pēa le maota, le tō whā ma le whautautanga, le tātou komiti. Komiti whiri al Palemene, sila li poti taulumbanga o le mtaupulu nei. Nā le to o fo iso leo,
Tūlanga o le tō wha lewa mo moli mai. Ma lau tau whautuanga e mo moli mai. E fuli wha ala au ma mawhai ai. Te tō wha ma le whautautanga. Ale whono sili le nei le tunu. Ai le yo se upu le mta upu le nei lau fionga. Tau ai na ufa poi poi vangana. Langa e whainga tai tū malo o le sunga ya tu le epa. Ma le tō whai ale le pule lae wha tapu ai mai le nei aso. Tu launa ia te pai o le tū malo au whanga le pā masale apanga. I le fio wale pai o ainga. Fio mai tu puola ma le matua ia tango. A fio mai le whanangafua, wha le tolu o le usoli. A la tai popo ma talimao sa le whao. Fio mai oe wha al toi, tawaa ma le usoli. Sua la le Malae lolo fio le alo tu ia tua. Puolanga o le alo mta afa. Tui la epa o le alo maria toa. Kala la tai fatia lofa ma welua. Tama punefu o tūlau niwa atua. Kala la tai fatelenga ya malia le ngoi. Male mamalu fale atua msa al fao. Hio fo il tato nu isa le panga. A fio le fionga ya tu le au pupu. Fale nai pupu ma politiwa atoa. O mau putau langi. Fio mai tu pua le aloli. Su mai sa ngale ma songi ma le tawai. Ala le tai o dua fetelenga ya fiu mau taulu. Ma le mamalu ya te oe sa al fao. Tato nu i vai tele. Su mai matai o le tama al fale. Fio mai ngal mo le mana o le aloli. Ala la tai la le pule, lau to fato i. Tu langa ma pula ma le mamalu ya te oe vai tele. O te o atu ma lo wanganga wha loalo. Ma le anganga o le asu atu vai malu i puenga. O no tu leinga masau noanga o leo wata atia le maota le tai au ma le asu. Whainga tā o lau tau pule. O lau tau pule ma lau tau wha malu malu. Ma lau tau tau wha o lea sau wha Iesu ia. I te tonu le maota whono Samoa. Lau a fionga le whongwhitelai, e wha vai nā se langona ma se manatu o le neitu malo. Nanga i whamaunga no me le tolu. Malo mātou tali tonunga i le taunu unga ua tau nuu ia i le mata upu le nei lau fionga le whongwhitalai. Ta talo i le tua e fōa i mai le file mu. Ta talo i le tua e fōa i mai le tūlanga sanga tonu e ta oto iai se manatu le tu malo le nei. Ai sea e au wau te ta vae i ona fulu i a Samoa mananta po inga. Lau a fionga le whongwhetalai, lai ta pua i mai le atunu o la tau e ona le pule. Tātou o mai i nei e whai la tau mo la tau sui. Tau tua. Au auna tā vini i a Samoa manetu. Le whaatua tuanga le nā lau o fionga le whongwhitalai o lea e tā liu ai popoe iai le manatu o le nei suis whono. Ai se a. Hanga o le pula pula mai ho whonga o e na asa ina le ngasu o le tai ao o le whainga malo ma le Palemene Samoa. Al me la tupu le aso nei. Amanuia saunga le movie ia le li. Ai a whai ai manunu le to au nei. Talo whai a Samoa manana wholaunga moa tai au. O lau sau le maota le nei lau o fionga le whongwhitalai e le whai moa au. E iai alo ma whanau o lau tū malo e muli mai. O me tau awen fōa leo tsau whai ai.
A le tapananga nei ma le lumanai. Ia malu le no fōr ngā ngai whamonga numera tolu le Palemene. Ia tau aloa. Ia alo ia. Ia whaalolongia. Ia tau ave lo na mamalu tūmau. Ngā tau teo mai e tau ave upo le Palemene o Samoa. Te pa ia me le mamalu na tātou mo te whono. Ngā una tātou tue tiro tasi lava. Po a fōlinga o la tātou sāwa vali e le rumanai. I le whono usu whaitu la whono a Samoa. O le maota whaitu la whono o le malo Samoa. Peitai, o leo tātou vai le taunu unga o le taupu. O le whatasi, le whalua, leo whatolu i neina mai le maota. O le alme utupu. Ua wha maonia. Soli ngā tū la whono suis whono i e tonu le Palemene. Ua whamaunia. Whamaunia me le whamsinonga, whamaunia le Palemene, toi whamaunia le whamsinonga. I le mele na ave nei. O la le fua whata tau lau whionga le whamfitalai. I le manu lau ti ma le whaavai o le maota le nei. O le maota whaitu la whono o le malo Samoa. Whea e fua i luma fua i tua le mele utupu. Tu lou lau a whionga le whamfitalai. Ke rei o mai le tu malo nei e awa i le tō whāma le whautautanga le maota whono sā. Tanga o tātou umalava. Tu lau niu na tātou o mai e tau ave le tunu i whafonga. Fina ngalo tō whāma le whautautanga malotei. Tu malotei tasi. E nao no whaamanatu. O tu i malo fie. I nā le tō whāma le whautautanga i sui wa fia. Lo ngutu foi ma le afi. Ma e tau te so o le tino. So o le ele. Ma e al tau le pau ainga. Ai le wha ai ngā mea nei. I le moto le tunu. E ta tauna whai le mea tonu, ma le mea sao. Ina ia while mū Samoa, i le anga inga mo le rumanai. I le whaavai papa na whai o tātou matua, o le tū la whono, the rule of law, e tai e le mau ta whono le tunu nei. Ma e le siri atu, le siri ifo, a e tumu le nganga, le rofa. Lau a whionga le whangwhitalai, o te tūla i e lavau, wha leo le fina ngalo lo tū malo, tū lau Samoa ma lau whaafonga. E le tatau o na tue sa whawhai, ni tū yusu whono i te tonu le maotale nei, o wha mao nia sori ngā tū la whono. O lau lea tau le mau, tau o whionga le whangwhitalai, e manu i le tunu. Manu ia Samoa ma lana pule lae ta poe mai sila le moto. Ta tau nei. Ta tau tai au. Heo mai e whai upo le tunu. Ma ia ta tai pēr le tātou wha vai i le mō le ala. O mana li lifa iai upo le wha vai. La le wha vai. La le tātou tau tonga na whai. I le luai taimi le tātou tau nuu mai ai. O te tau tō i le atua e au le malosi umala. O le au wha maoni ma tau aveina tonu le loto nuu wha maoni. Ma lotu tō tasi o Samoa. Ma mana ia tū la whono umma o le moto. Ia fsoso ni mai le li i mo tātou. Tai. E le wha ia iso loto le pa i o le moto. A le tangi al pū mate. Samoa ne i vale tu lima lona tofi. A nāua sila fia sus whono. Le me taun whai sisila. Tolu sfulu, tolu se lau lima sfulu tangi. No wafia. Tala men whai lau whionga. Te rei tu e whatafa. Whamene, sau noanga lau whionga mai a tēm. A pēnā whai whai unga na whai tū langa. Palemene, tū lai. Ai nao na ofa pēnā atu. A whai e pao papa se tala ar ngangai whamonga numere tolu. Fōi mai a inga sa tupua, ma inga sa mali atua, ma la ingo ma vaenga. Au mato mo onga whalupe o nau matina. Alofa mai a le atua. Whiliuli wa i o le tō wha, ma le whautautanga le nei aso.
A upu whaavae e whai mapi mata te tele le maota le nei. E la unga so ai, suis fono. O le na te silafia le mea tonu ma le mea sao, ai le whaia. O le anga sala nai lumo le to. Whamanuia lau whionga whangwhtelai, ma le whono uso Samoa, whamanuia tapua inga Samoa le nei aso. O lau nganga whalalo. Alo, whaftai. Ia, malo, saunoa, lau whionga le sui malu. Ia, o lau whionga le minsta whātuanga ma whinga whaiva, ia sui malu fo ngangai fo maunga numero tolu. Malo tanoa, lo saunoa, ia, la whatu rei tua tatu mauta. No, whionga le whongwhitalai, ia. Tula ia tumaranganga whaaloalo, ia. Noa ulean pēne whai masui o le mātou tū. Oi. Mai a mātou lau, whaftai. Ia, o lewa, mai tau atu o lewa mai a launga le tūlea. Ia, ia te tanunga le tūle mauta. Ia, te tūle me rau whionga tumatai pale mea. Whaftai lau whionga le whongwhitalai. Ia, a tonu o lewa manino le whaalinga le sui taitai o le i tua ngai e whapea ua whaia masui o le nai tū o le mauta. Lau whionga le whongwhitalai. O le mta upu le nei. A tonu i le tātou whainga malanga i mata upu ma mata whaioi ale mauta le nei. Ia, le ua tātou wasaina le ala waa. O le mata whaioi, o le whaatonu tonu, o tūlanga taualoa, ma mio, asui o le mauta le nei. A tonu e le tupu so. A ua iei taimi ua tupu ai. Sa iei luk tau fi whaataitai o le mauta. Tati e ia le taitai o le vaenga whaupu whai, o le whatuatua i le atua Samoa tasi. O le awa noa le leile ni, tātou te wha le ai le mauta whono Samoa. I le mata upu le ai wha asino tonu, i a tātou, i o tātou tofi, whai pule, whai masui, o i tū malo. O ai e whaatonu tonu ina, la tātou no nofo ai, o tātou. Ale mawhai ona manino o tātou wala waa, i le tātou whawhenga ai, i tu tonu o le mauta o Samoa. Ma taatia i se tūlanga, tātou te ave tutusa, le whaatawa ina, o le tūlanga taua loa, o le Palemene, mana foa o i tū malo. Ona umanatu rea lau e whionga i le whongwhitalai. O a umaisi a tātou ngāru ngai whai. Ai a le ta oto i yangatonu. Le mea lea. E ono fisilingia. Po o whea le mea lea ua tāti ai le whai tō whā, ma le whai yuta. A whai pule filifilia o le atunu. E se lo tau fi whaataitai whaavaenga whaupu whai, lau whionga i le whongwhitalai. Ai ei se si o le vaenga whaupu whai e fia whaali sona whina ngalo i le mta upu lea, loto ua apano lea. A whai ua tasi le whina ngalo i le nai tū o le mauta, ua tasi lo tau. Ia o lau tau ai ata tau lea. Ai o te fia whalongo. Lau a whionga le whongwhitalai. Po whele tati ai le tō wha ala mautal nei. E eilo tau. Mai a maua so ua abanoa mulian. Pe le fia sao noa nisi o le neitu. Ai o te fia tu inatu le abanoa. E sao noa ai. Le whaipule lava ia. E tau ave, lona whina ngalo. Ai maise o se whina ngalo lona i tū malo. Ia, tāwhitai. Ua, whamaloto wha, i lau whionga te matai paramia.
tai fo le mota te tonu fo le fa fonga ma to al pa il mota e mesel fa fonga nganga Samoa i le to fa alia ia ono le nganga lava o le nem ta upu le sem ta upu faingo fi ia mesel foi o le fa soai o to fa utanga i le mamalu le mota ia malo to fa le o mau lo finangalo ina ia fa pena na fa so pelo to fa ia masa ausi pea i o to saunoanga ia wala va nem ta upu fa tai lo fionga suite tai o le o mau le finangalo le tu ia ale o to fa fonga mai finangalo le tai o malo o tai o mota ia e manatu ia o ni fa tai lunga le nem ta upu ia sa ausi pele to fa tai e lima su tasi tu malo o tau au fio Palemene ne ia wa se fai unga ta fe ngai mo nem ta up ta to te fa mo ile tu ela na so le mai o le fa so fo ia ma le fa tanga o ia e so ni fo ile tua e lo tu to fa o lo to fa tanga wa e pa ma le nga iluma o le nem ta up ia le sa no le tai o mota tai o malo ia le tu o mota ia tunai mai le sui waisingano no tas after lo fionga ile from Talai mulam no mnacho taimi fa penei mnacho ai foi se tasio puleono ma nele tapo inga mati tu au mata upo te tau na fai i ai se langona o le tu malo o le pule vai singano o le pule tausia le file mu ai va tailo fionga ile fong Talai tu mau a i fi ai le malu o le vai o le tama e pe upo e fai le ana papa na utu mataua le vai faalele o le tamaitai nai malie ma vai toe lau ina ua tutai nuu manai le faatama soali inga sai le atu ali o le fale tolu ua lolongo fo i papa ofo le lupe ala fai ali ina ua mua le so e pei o le upu ia atua i le moso mnatu o le fo i ua pai i pule le maota nei le manua tele o le maota na Apia ai tau finga o le motusa a o le ta ofi o le atu fale ata a fai e so ua le vai fulua sou sala lava ina sou sala ina sou ua wa o lo toto ai ti o le tautianga o le maimoanga nei fale ata a tapisa le so sala ina tapisa sala ina tapisa wa le wata oto le au o pe au ua iliwa vaa le atu sisi ale tautai ile pa ia male mamalu ma walunga ole ne yaso fa felo yatu la fionga le fong Talai la fionga te mai tai pale mia mal ka peneta mai se fo yole fai pule ole maota fono Samoa na tola le to tai tu se tala la fionga le fong Talai o le mata upo pe ona toe lau li liwa nei le tofa ma le fautautanga i le Palemene o se mata upo e tangia i pe le tausinga o le mamalu ma le halo ia o le vano nofo o le tafa tolu tau fa tau ngai pe afua i le fai unga le famsinonga ma walunga i la so tolu sfulo au kuso lua afe lua suman lua awasi sila la wafionga le fong Talai o lea sa mai ona pasia i le Palemene le lipoti ma fautuanga le komiti o tulanga alo ia ma mio tau aloa a le Palemene le nei i le asolusu fao me lua afe lua suman lua ma fa maonia ai e le Palemene molianga o le fale mingao i le Palemene o sui usufono
Ai maise o le solia o amionga tau aloa, matulanga aloa ia, e pei ona whaata oto mai to tonu o le tātou tūlafono tūmau. Sa pasia ai le Palemene le nei, o le whaaiunga, e wha malo lo le tūmau, se ia iai se aso. O le whaaiunga lo o whionga le whongwhitalai, o le whaaiunga le Palemene a tōle nei. E le o se whaaiunga e na o lau o whionga le whongwhitalai, e le na o se whaaiunga a le nei tū, ua tūlai mai le malo. Ai o le whaaiunga ua whiau mai sui o sufono o le Palemene. E peitai lau o whionga le whongwhitalai, o le alava sa mori tuina e sui usfono le nei lau whionga le whongwhitalai. Ma le Palemene le whaaiunga le Palemene atoa i le whaamasinonga maualunga. Ma whaapea mai a ie soli tu la fono, ma soli whaavae le whaaiunga le Palemene, ua whai nei sui mamalu. Ai manatu le alea whaina lea. Ona o loo whaapea mai, o lola ua lea ai atatau, e tusa hai ma le tūla fono whaavae. Lau whionga le whongwhitalai. O le whaiunga le whaamasinonga maualunga i la su tolu sifulu au kuso. So pania tulawa le sui o lo Samoa, leanga lewa e ta ua le whaiunga le whaamasinonga o sori whaavae, sori tūla fono le Palemene. Ia, ele leile, ele o iei se whaiunga whapena le whaamasinonga i taulanga i nai le Palemene. Ia, ina ia fuafua i Samoa ngā sui mamana. Lau whionga le whongwhitalai, whamalulu atu i le maenga lea. Ale, tusinga le whaamasinonga maualunga. O la tau lango ina ma whaamaunia le whaiunga le Palemene le nei sa whaamaunia ai le soli ina. E sui usu whono nei, o amionga tau aloa, ma tūlanga aloa ia i le Palemene. Ai maise i lava le whaamauninga o le whaaleminga o le Palemene. Contempt of Parliament. A wao lea ua whaalia manino, le te ena le whaamasinonga maualunga, o le tangi ia i la ua nei, e pei ona tuina atu, e le ai se mata upu i le tūlanga aloa ia. Issue of privilege. E tu sa hai ma le whaituonga, tu sia, sa mafua ai le nei mata upu, asi sila i le parkala faluma suiwa le whainga tu sia le whaamasinonga. O te whautuaina le sui mamalu, ina i anga i tonu le whasalanga. Ia, e le o mo mia le au ili o whaiunga le whaamasinonga i tonu le Palemene, anga i sa o le whasalanga. Ia, lau la unga ina i fuafua i ele tatu mauta. Malulu atu i lau whionga. Le tau tala atu o le se fina ngalo fo i o le nei tu malo. Fa malulu atu le vaenga lea. I o le anga i fa uma sila ngono le nei tau. Nei tu malo. I se manatu o le nei sui usufono. Fia whaftai ai la whionga i le taitai fono. Sa whiangai ma le whainga whaingata sa whiangai. Ia mai se fo i o le komite mamalu. E o i lava ina tilo fo i ma le whanonoa. Ia ona o le sainia fo i anisi o sui mamalu. Ia e manatu o lea lava o lo ta oto le ia tatau. Ia o la atoia ngai la se manatu i tua. Ia a la atu loa e tu sai ma le lipoti. A le komite o tu langa lo ia. Ma ami o tau aloa e whaatatau i le whaasalanga. E pei ona tu ina mai i le Palemene mo sui usufono nei. O te whaafatai o lea ua mulitai i le taiala. Ia, ma le whaasinoala e pei ona au mai i le whaamsinonga. E whaatatau i le tuu awanoa. Ia lea ua fonga. Le Palemene ma Samoa. Talo whai. O fesulua inga o le alofa o le tino, i le mawhai o na whai titia. I le mafutanga ma le tautua, sui mamalu, tu tonu o le atu nuu ma le Palemene. I le tau whai loa ina. Sunga le tuila epa,
mai se fo le tofa ia le ala le pole ia malo le on sa amu ia o lua ia ua pine fo e le nei tausanga e ulava ina o se tūlanga whaingata ia manatu o lua masani i le sou le vasa lawa fionga le funga fitalai ia afua i le nei mata upu ia o le ulua i taimi le nei ua tūlai mai ai se tūlanga whapea tonu o le nei Palemene talu ona whaalongolongo mai ma le tūwai mai fo i tonu o pufai o le malo ma o se mata upu e le ta tau ona tango whaatumutumu lima iai le Palemene o i tātou o sui filifilia mai o tātou i tū malo tātou teo mai le Palemene le nei e sa ili ma whaatino mea le lei uma o le manuia o Samoa e lei filifilia mai tātou e o tātou i tū malo tātou teo mai ina i e whaine ami o le tau pulea ma whai le whale mi ngāo tulou le ai na tātou o mai o tātou o taitai o le atunu o le Palemene le nei e whau ai tū la whono e lima taita ina ai Samoa o le ale winga o ia upu o lona winga o i tātou o sui filifilia e tātou tū malo tātou te o mau e whai le tū la whono e manu i ai Samoa e le ngata la o tātou e whauina ma pasia ina le tū la whono ai ta tau foi ona tau solo mua ia tātou o tai o le atunoo e muli tai usi ta ia mahalo ia tū la whono e pei ona tātou pasia ai au le tau sili musa ia te tātou e soli le tū la whono e pei ona tātou pasia Ua ele o se whailonga le leilea mo le tapua inga Samoa. Ma ele o se whaau le leifo ilea mo tātou tangata. E tau solo mua na tai una solitu la fono e lātou te whaia. Mana tu ele leifo i se vai mai atunu mai malo i fafo. Ma e tau wa aina ai ma ave se ai le mamalu. Ma tūlanga lo i o le Palemene i le vai fafo. Pa mai le saunanga sui malu mai ro temi. O le whaiunga tātou te whaia i le Palemene le nei. E tautala i le Palemene a tai au. Aua tātou te tūwhauina le se alu loa. Aua foi tātou te nanaina le mea pongisa, le mea mātangai le pongisa. Aua tātou te lafoina winga le mingau inu le aina. A tātou whaia se whaiunga mo le leio le atunu. Iona upu whai. Aua o le tautala aso le ingoa ipo le tamalo o le itulangi le. Lau whionga i le whongwhitalai. E lango ina ai e le nei sui usfono. Ma le nei tu malo. Nga li poti ma le whautuanga al komiti. Tu langa lo ia. Ma miota waloa. Manui al fono. Ya, o whamalo sa loa. Su malo mai vaisingano numero tasi. Ya, whamalo fuori sui. Ona o le whaimata o fiatu le sauanga. Ya, ona le tua lea. Ya, tātou ala o safo i le tulanga. O le whaiunga al whamsidonga. O lewa. Wa mafuai le name ta upu mai ei mafuanga bele ia e tono so soni fo inisio suma malu ia ne isa sa fo se saunuanga ia le nganga na no fo tato anga Apia ile tulanga o le fasalanga o iai le famoe ia male nganga faloalo ia se le mai le Fewali, fofitale. ia o leo tau fai tu mai o ruia ia O lua sa vai. ia o manatu ranga lefto a mai atu sa vai o le atu la noa ia le fanga mo fale ase la ia tu le mai tu man Faftai lo fionga le fonfitalai mo le noa. Ya o e papa au pele pa ia mau lunga le. O le fonosu. E mo no o taia le to tavai pe o fitalai ngai le fio. E fio anga o tau to lima ngal mo man. Mau fa poi li ai pe talenga il Malae tupu. Mau si Tiafau vai o mau ta wau lulo la au nei nganga moe.
o te tā foi le liu o le sā nei fatuna, nei le mate ia le tupua nei le si ua awa mua. Whana e lupe le tai au ina ua tawhata o tau le lei. Wa le o se ta atu I Malae. Po se tō whale a unga, whalua luo le whesila whainga I le nei tai au. O leo toi tu se ola, wa o lele ua sue le tai. I le alofa le whātua o I o le tātou ta pausili le langi. O le nei tai au na liunga lua, a wale la le tai o le paia o le Palemene, ia I le fiole, le fionga le tamaita I Palemia, fionga le sau whapito, ia fio foi lau fionga ni, whangwhitalai, ia whapea minsta o le kapeneta, ia mamamalu o sui whaipule. Ai au te manatu o le a pili tonu le ifi o maina ma, whanga tonu le malama, e tu sai o le mata upu o whenga iai le nei fo I tuaso. O te tō manatu ai tu langa e whanga solo ai ia ni sui tau wā. E le mawhai ona e tau wā, pe a whai ua wha maunia sau soli tu la fono. Ole a nganga nai tau moli moli. Ona tupua e loa leo le whesili. Ole a le tu a inga Palemene. E iai se Palemene. A e lo iai nisi o lo ua wha maunia soli tu la fono. Lo ua atal tonunga o lo usui. E ave ai le leo e whai ma whonga tau moli moli o la aing sa tuala. Malmatua. Fiol tau langi. Ya tainane le malu falu polu. Anga e olo male tu. Ngo malu falu tu sa vailu tainane fale a ana polo fa. Au fionga te lai. To maunga manu o sala. Sa mano ha mon mon. Au te manatu la vaile. E mali e sui mamaru sei. E sem ta pu lo fionga le. E o tu le malo fionga o no. Tato tu la fon tu mau. A mo li poti ale komiti va Palemene. E ui mai le tai fono. E sei bang nala e lo I tai fono. I on fatanga le se su komiti tam no li poti. Nang leo fa no I or sui a Paftai, ma sina rupe or sui on matu komiti. paftai fa manatu. I lau fionga le sui malo sat peitea. Ia le tulang folna e fa malu luot fo ile. Pa ia le mota e ua le maua no fo le tulanga lea e ei lau fionga le sui o le komiti. Ia le mena le ua mau atu. Ia ua manatu fo. Ia ona ua sao noa le fionga le Palemia. Te tele moto le ua tatala. Pio le mafo anga le nao le ua tau iei se fetuna inga fa pena ale no fo. Ona le sao noanga le tele moto. Ia ona ua ia wale ai foi initial nai tu e ia fa ali ni to finangalo. Ia atonu e nga foi finangalo fa ali o sui. E so swani ai tato mtau pu male tato fa salanga le nganga nai fa malu luot foi. Il pa ia mota. Ona le wala loa le va ai foi el no fo. Il tulanga le. Ia o le mea na le fa malu luot foi. Il sa o le sui malu masat paitea. A wai e manatu lau fionga sui malu, o le ase tofa e lau fionga sui malu lo sau noa. Ia o le puipuinga lava o le tato maota ma tatu la fontu mau. Ia e hawa amwha alo alo I lau fionga le whawhitalai. Ia ona e fōlinga ona wau sa whaila o manatu le taimi ai e le I alu le mātou whainga malanga. Pe o le fōlinga le o le e tau, ona o le alava tau tuli a tulanga pe ona sa iai fo I se taufi. Ia I le tūlanga I le aso lea na. Filfili ai, pātulo atua I le. Fionga le te fono. A whaia o le ale finangalo I lau fionga. Ia, o tātou o sui mamalo le tinu e au kuen tātou finangolango mai. Ia, o le alava se mea lango leo sao noa te fono. Ia, le fo o umana saini lau fionga le lipoti. Te le tonu fo o lau finangalo ato toa lau o le te fono. Le ala nai whamali e tuai whamalo lua tuai sui mamalo. Ia, a tonu wae ia e whanga solo pera tātou ngā ruenga ia tonu se sa no fo te fono
ia e te mau ai le si ava no tu komiti ia le nganga fa la le fa malu to lo fionga su mat ia e fa malulu ma tu malo ia fa malulu atu le tatu tu malo wale mai ale la unga fangam fala sela ia au tel tonu ia ole wa o malie foi le filangalo malie foi le loto ia tu sai o le fa mo le yaso ia lo fa mai le tua ia mo pe le tatu fa alfaninga ia tatu sa vali le meton ia manuia el fono alo fa tai fe lo finangalo malama la fionga su malu ia malo foi le so mai na luenga fo ia se tu lai mai su salenga no multas ia fa tai de la wa fionga le fo fitai mo le avano mo foi se avano ni su nga fono mo sala fai ia fa ali foi se la ngona ni mata upu no lava te fi mo atu le amatanga o te mana tu foi au i lo tu langa i le tu malo le nga o tamaita pai mare au li se si tu fe so ni foi mata au po tu nga fa penei mana tu le wa oli wa fai ma fa no anga i lo loto awa ala langa tama fine o nu mai nu mamao e leo ia ele atua i siona wale ai ani pusamai kiliata wale o ia se leo se foma ole taimi umi ole nei mata upu mai lava i amatanga e iei le upu le tātou atu nuna au whaalongo ai ta ia lalo lei a le ainga sa sau mani mai le tū le ala taua o le fesili la le umi na ta ia lalo i leia na tu leo wa o le toso ngai ai lo utu malo wa o i le na toso i leia le fai mai le tala le tama se siaki le ia po ola o tango leo le tama ua fa mafiti lunga lau mato le ia fai mai ale yola o le ena mato le ia e o mai le taimi le ne le ngol ele o tu malo o mata ena o lo soi fu le ia ono wa umina toso atu lalo e ta inga le ala ina sa saumani o le ato le taupu lea ua lata ina mo watu le soifua lea po le malosio lea e whapena soulangona i le umina ta ia lalo o le ia sa saumani i le neima taupu le ai se tala le ai se leo ono sa a o lea watoe o mai tono le motofono whaaftai komiti lau whionga te teifono malau komiti mamalu i le wheliwa ina o leina ma vai leina o le nema tau ia iuia ina le a tōle sain hei le taua ia tau le sain a wau te iloa lai ei manatu o au le saini to tono man tau pulea pe saini pe le saini o mana saa le tō whae tu malo na afifio mai e fai pulea o le toe a sio le whaasalanga ma le toe whetu tūna ingo le whaasalanga tolu tausanga po le tolu fulu ono masina i le lua tausanga ai au maila tau mau ma uma tolu masina o le soifuanga tautua ma le whaato e senga ai lau fai tau le report e le ai se upu whaato ese po se anganga loto mawalalo o suia i la o tau komiti
Tau fionga te fonu. O le kou komiti, o le mamalu lava leo le Palemene o Samoa. Lea fo ina maua i le tae ao le ne. Saunoanga sui. Ia, turou tula epa. Oio se ta wao ngā, ta ua ngaina. Ma tau te le fai atu foi, ona o ni meo atu tupu. O upu o le atu nuwe maue mai tau, maue whaaneli. A fai te saunoa mai malele, ma tau te mai tau, ma matou fai tau. A matou tala noa, e te mai tau au winga o a matou upu. Le ai ma se nganga whaato ese o tūra epa ni maota le nei. Ilana saunoanga le tae ao le nei. Le ai se nganga wha maua lalo. Tos tangati si sea. Taun wha maua lalo. A whai o hao re whai pure o sori tūra afon. O le hala ume whai. O te tolo tolo atu i lalo. Lea ngau te sau whai le whai ngānu. O hao re matai Samoa. A o whai le tūra afono. E lea ana o toi solia le tūra afono. Le ala lea lo whai atu le amatanga. Wali ua lo oli e whai ma o whaanono anga. Wala ngona i o taringa le tani o tama whawhine o lo tu malo mai whafo. Ma Samoa nei. Te pure ai. Le ala me whai no wha le tu malo. Whaali o mātou langona. Tato tu malo. A whai a sila mai vai mai. Te pure ai lea. Lea wa o tu e ave lo manatu. Ma lo langona. Ta alofa. O lea se sila mai o lo tu malo le Palemene e no nofo tangata soli tu lafon. A whai wa soli le whaavai. Tatou te ope le melea. Fo a la mea. Se whaavai a la mea le tatou whaavai. Lona wingo la ave ese le whaavai ai fo le a la mea. Taro whai. Talo whai a Samoa malana Palemene. Mai upo le tusi. O mata upu onga Samoa e fo ala mea. Upo le tusi lana au mai. E a tau sila le poti lana au mai. E tasi le tusi, lua pangota, ai saini le tusi le tasi. Yurou le upu o ta ua le pangota langa o tangata lese. E lea tala whea ngai pe a whai hau se sui o komiti. E lua tangata soli tu la fono ai tasi le la tusi au mai e saini au mai. Conflict of interest, e le fe taubi, e le tala whea ngai. Whau manatu whaatas, e mai e mamoli mali komiti. E le tala whea ngai lo sui o sifono lebe. Ia, tatou Palemene, alo lo whamaia. O te lea ru ese mare whai unga. Lau whionga te teifono. O te tūpea, o te langoina, le sala ale tangata ua soli le tūra whono. A whai ua soli, e le tū malosa lenga, le tūra whono, i tauna u savadu. E te tauna u wha maua lalo, ma u wha atu ese. No a pēr leo se upu, le ala leo whai atu. E susu e atu lau matole ia, ua ena ina. O le ata lea, o le a hui le mai. O le a umar soi fuori. Wha whian tui whaola. Wha sao tātou wala i lea tua. Wha sao a wala i tātou Palemene. A whai a soli tūla a whono. Lo no foa, tu no foa. Mi lesu no foa efu kule. Un foa sa lenga. Le ala leo te tūra ia tuai, wha leo te nganga nei tu malo. O te langoina,
le whaaiunga a le komiti filifilia a le Palemene. Tai, Manuia maua. Ya, leo maua finangalo salenga numero tasi. Ya, malo whaftai. Ya. La nonei. Ya, leo mai te watu wa le ini si fisanua. Tono la nonei o lo fionga le. O se no. Ya. Te tuatu mo mola le no lo fionga le Superman. Ia, lau fionga le whongwhitalai. E pa ia maolunga le mau te whono o te mai whaatulau o na tūlanga whaalupe le nei i tūlau le aso. O te oe fia pai le viinga o le tua le nei tūla e au pia ona tātou mantua ma pi pia lana ta iala mo le tātou usu ka whono. O te whawhitai lau fionga le te maitai pāni mia. Sa whapea la ale moa se si awanoa e whai atu aise vai vainga po se whamtalanga. Tau lava na ia o whapai le mata upu le nei. Ona manatu ona o au lea na amataina le mata upu. Ia. Me au pea ona vatu se whamtalanga o le foi ua tofu saunoa le to tele foi al motel nei aso. Ia tonu e tala whiunga se tala la vatu. Ia male tūlanga foi o lo ta oto. Ia ile whingalo komiti. Ia me se foi le tātou Palemene mamalu. E ile tala masani le tātou watunu. E whai le tala whātai o le tai. E whapea e tutupu matangi liu o waa. Aso wā matangi. Ona whaonga lea o le la afa. Ai a fisanga matangi. Ona whaonga lea o le la fala. Ai a pēle matangi. Ua le aise savili. O le a la o le a whaonga. Kai whai mai e iai le tautai matala. Na te toe sisi lava le la. A wai whai mailo na manatu. E iai a asua matangi. E iai lava na i toe matangi. E mawhai o na tātou whola wai. Ai pangalea. Sa au whapea o lea. Sa au whapea o nai toi matangi nei o la tātou wholau wai le so. O le toi matangi po le toi avadoa foi lea. Le a wholau wai sa. Ai peitai. O le mawhai le tautai. O na whaatila. Le sa lea. Ale a tātou waru i pia whaatawheta whea i pia whapea i lunga o au. O lau whamatalanga whamarurua tua i sui o lo a fia. Ai o lea so sa whapea i lea watua sa whamatalanga. O na te manu lava le tātou wā. O na wao lea na whaurua le tangi. Tasi lava le mea na ufia whaalongo i le so. Tasi lava le mea na ufia whaalongo i ai. Lau susunga le tulepa. Sa ufia whaalongo, sa utua lalo. O sa wha maura longa i le so. Sa utoe te talo mai. Ioe. Pe te whatu ese mai foi. Ia e so ia. Peo no whai atu. O lea lava o whina ngalo le tautai. Ta te o whaatawhetawhea i pea whapea. Ai whawhitai le komiti le whatun tonu wholau. A wā le Palemene o Samoa o le lumanai.
Leo tu ina mai le fua. Bo au talia le fua. A rua whionga I sui ma malu lo wa fia le nei matau. Ia maua le lua lo tele. Sau malama. A whaanonoa nei. Tātou te fia tai au. A tātou tangi nei. E ata tai au. O le mau a fita o le military I Apia. A whaatulanga se savadi. E te tau lava na sao lau la mua. Wa a se lau la mua. E se a toa I al savadi. Ma tangata o lo muli mai o tua. E te toi fiu lava I whaasao. Wa se mua matanga. Lau whionga ele. Il whonga whitalai e mai se fo I le taitai whono. A sao le tatou whai unga I le so. O le sao fo I lea o le tatou wholauga. A wā alo ma whanau o le tatou atunu o lo whai mai. A wā nisi tai pei o le tatou. E ofi mai tonu o le maota nei. I ni tau sanga o le asau. Peo na uwhai atu. O te leo toi tūlai o nisi tūlanga. Tau lava na wha leo so langona I le whai unga o tu ina mai. I le taitai whono ma le komiti madu. Ia e le to e whaasala ese se langona. Whaftai I sui usu whono wa fia. Ma lo le whaatamali. Peo na saunoa le sui o le pā. O le tamafu I atu le pā. O le maualunga o le Palemene. E le mililia whau upu o le whono. Ka wai tā ofi mau le tagata ese o tātou langona. Ese foi o tātou talitununga. E iai fo le manatu a tonu uta salatai. A tonu foi tai salauta. O te whamaluru atu I sui usu whono ia. E le ai se pona I lo tātou vā. E le ai foi so tātou vesi. Ka o le fatu o le mafuaanga o nei mea. O se manuia o Samoa. Ia lo whangia le atua ia lua whionga. Ia maua la o lua tofā. Maua le malo si le tino. Ia iai le file bu o le atua. I lua soifua whale anganga. Iai se taimi sau se aso. Tātou toi whesira whai le bauta nei Tiafau. A wā upu o le tātou atunu. Lau a whionga le whonga whitalai. Whawhitai mo lau a wanoa. Manuia le whono. Maftai, malo sa noa I lau whionga le sui Palemia. Ia, ua whawhonga fōi le pai o maota. Ia, me se fōi o le sa e sa no tonu lama I le whapungai fōi nem ta upu ia malo to wha. Ia, ua e fōi manatu. Ia, o le ua fō mai sa le whionga te mai tai Palemia. Ia, molan sa noanga. Ia, so o ai fōi sa noanga lau whionga sui Palemia. Aftai lau whionga le whitalai. Mo le awa noa. Tula I atu I le awa tele tau ai. E papena o na whaupopo atu fōi I le tātou whaasoa I le mataupu. Ua I laulau a whono le Palemene. Awa whionga le whitalai. O te manatu, ia, ona o le taimi fōi ua whaawanoa. O le a
tu'usa'o ia se taufi. O se taufi o le itu malo. Ia a o se langona foi. I le tūlanga whātaitai. O te whaftai atu le whionga i le taitai whono, masui malu o le komiti sa whiangai ma le nei mta upu. Ia e maise o le whaalua lea o na toe foi mai a le tātou mta upu le mauta nei. Whaftai o na ua tali foi i le toe tātia atu le nei mta upu e whapea o na whau ai se whautuanga mo le mauta. Ia o le lipoti e manino, ma ua fofonga foi ia le mauta. Ua whaafonga le mauta i saunoanga a le sunga i atu i le epa, fionga i le sui whaipule o le tūmalo o le pā. Ua whapea foi le saunoanga i le fionga i le whaipule, o le tu malo fale atitolu le to fai a le ala i le puli. O saunoanga ia sa autu iai le toe foi mai o le mta upuli nei i tu tonu o le mauta. I le tūlanga ia mauava noa e tautalangia le whaasalanga. Le lau whaatino, le toa, nā lia li mai i le whai unga le whaamisteonga. Natural justice, i le whaasolonga o ala o mea, e te tau na iai, se mau a le ua molia i sona whaasalanga. Le lau atino i le tai au nei. O le mta upu fo i e pei ona sa o tautala i lau e whionga i le whongawhitalai i lo ulua i tūla i atu le mta upu nei. O mta upu nei e fito i tonu i le tofi o le whaipuli. Ma le tātou ngā duenga whaatino i tonu o le mauta. Ma i le lava nisi e whaatonu tonu ina le mauta le nei. I le amio a le whaipule o le mauta lava ma le whaatautenga a lau e whionga le whongwhitalai. O lona winga o lau whaamatalanga o le pūlea ma le pūlea le lei ma le pūlea ma le amio tonu ma le tātou tausi o le mamalu o le mautau Samoa, e le whai ala wainisi, e whai e tātou. Ma o se tiu te tau ave i lau tāuhi, e te tau na ave i ai le whamuamua, ma le whataua, e so se whaipuli. Lau e whionga le whongwhitalai, e le toi fo i le whaamitalanga i tua i le mata upu. Ua uma o na ilo e le komiti, ua wha mao nia mō lianga i le mta upu o le solia o tūlanga alua ia o le Palemene. E aona o whai atu se whaamatalanga e tusa masaunoanga a sui mamalu, ua whaasino iai ia nei mōlianga, ma ua wha maonia e solitula fono. Na o mai tau ma le tutoa i le saunoanga, a le whionga i le sui mamalu o le pā. Ia malona fina ngalo, mai ue, le avatu o mata upu o le mauta le nei. I o i le whaamsinonga. O na whaapea mai lea, a o whea ea
o le atua i ai. O fea ea tātou te tua i ai. O le tūlafono, o le whawai lea o le malo tuto tasi o Samoa. Mai, o le mautala, o le whamsino, tātou te tua uma i ai. E o lava i tono o le Palemene lea, ma ua tele pini o le avatu o mta upo o le Palemene ni i le whamsino. Ona o lea. O le whawai lea o le tātou malo, o le tūlafono. Ma o le whamsinonga, e maua mai e le tali. Pea ua le whamali eina, ni mata upu, i tū tino ese o le malo. E le fou, le ave o le mata upu, o lau sunga tu le epa, ma lau tō whale ala. O sui fai pule o le Palemene ni, i le mauta la. Fia fai pule, o i o, ala tō mtau. Leila se senga, ma le mata upu ni. Pau lava lea. Ona o tūlanga aloa ia, ma le tausia o le mamanu. O lea ua au mai e tua lalo al whamsinonga. I le la taupito la au tausisi i le tūlafono. A vanoa o tangata ma la tau puipuinga o le ai atatau. La le tali al Palemene. Le ua tātou whaia. I le whainga le nei. Toi whafo i mai mta upu. Toi ilo. O lea ele ngata. Ua uia ala o mea, maamana ia ia tatau a e ua molia. A ua toe mati, ma toe pou, le fua o whaasalanga, o soli ngā tūlafono, e whaasino i tūlanga taua loa o le Palemene. E au ngān mele o tupu. O le ua savali i mta upu lea, i le tātou whainga malanga o whaipule, e whawhea o na whatautai, le tātou ngā luenga whaipule, a tātou tausia le mamalu o le Palemene o Samoa. O le si tūna umaua le saunoanga al sunga i atu i la epa. O le aia te tau o le tangata e tautala saunoa whitalai i lona lava finangalo. Freedom of speech. Mai no maua o se finaunga fo i lea sa ave i le mata upu o le molianga o le contempt of court. E iai le tangata soifua le aia te tau e saunoa whetalai tautala i le mea o loo iai lona finangalo. Lau fionga le fong whetalai. I le mata upu lava lea e whaasino i tūlanga tau o loa o le Palemene. E lei ase mea e le aisona tua oi. E o lava i le mea le tau o le freedom of speech. Ai maise i loo tauwhi. Pea ua sau noa se whaipule. O se tangata whaitūlafono. E whapea o le whamasinonga, e whapea. O le Palemene, whapea. Ona tau lea, ona iai le fua. O le mea e o iai le tautalangia. O le taofi ma le manatu o le tangata. Ai maise o le tangata e whaitūlafono. Ai whai le saunoanga. E whai ai. Whai unga a le whamasinonga. O tūlanga aloa ia o le Palemene.
lea e whau atu ai a tātou tūlafonu. Mai o le tūlanga lea, lau whionga le whonga whitalai. Lea lava e tau mawhai e mo moli atu i le mauta le nei. E le heise sa olotonga e a tātou e whai e o tātou loto. O le tofi, o le ngā luenga, e papu i pui e tūlafonu. Aso Lua i a tātou, o na tātou solia tūlafonu. Ma whai a mionga e atangia ailo tātou le alo ia o tūlafonu. O le ale au ngā. O le tofi nei. Lau awhionga al whonga whitalai. O le awhionga il whaipule o whaleata, moni. Na mai whato e senga ale ala, i le tātou whilo inga mua le mta upulu nei. Ma o te ilona talia le lei lava le mauta. O le o tātou maua i le asol nei. O le foi o wha malulu le whionga i le li whaipule. I lona i tu malu. O le mea olo o atangia mai, i le tātou mta upulu nei. La tātou se e ese i le autū o le mta upu. O a mio, a whaipule, e so lia ai tūlanga taualoa. Pe la tātou talanoa i le tausi o le file mu, lo tātou wāwhalo ai, e tātia le fatu ma le autū o le tātou mta upu nei. O le si foi mea uali mai i saunoanga i le nei aso. Ai mai se le tūla i mai o le suita i tai, o le vaenga wha upu whai. Ua lanu le tātou mta upu i le lanu wha polokiki, ua lanu i le vaenga wha upu whai. Lau a whionga le whongwhitalai. Ia tonu o le tātou te malamalama fo i ai i le tūlanga. Ai sa maualunga le wha moe moe. O lo o lava se la ngona o lo o iai a tau whionga i whaipule. E mawhai o na tātou whaafsanga i le lei ai. Ma tātou whai a tātou upu matala. I winga ma awala tātou te ngā lue whātasi ai. Ua mai foi le whina ngalo o le sui taitai o le vaenga e a ngai ale maro. E la walunga le anganga o le file mu ma le whalfan. Ea, ai longa iese si o tātou e le mo mia le tūna. O le file mu ma le whalfan. Ai lo lava tau fi whataitai lau e whionga le whongwhitalai ma malu al Palemene. A le mawhai o na wha maoni. Lo tātou tausia o le mamalu o le mauta le nei. Ma awala tātou te ngalulu e whatasi ai. E le muni. E nā winga o le file mu ma le whalfan. O lona winga, e tau wha mole mole mea ua ngā lua. O le tanu o mea e whale tonu. E inisi o saunoanga o mea tu tupu i le pōngsa. A le file mu, ma le wha maun, o tūlanga i manino, mai malamalama. O mai tawina fo i le saunoanga le sui taita. E mo moli mai lava le saunoanga i upu tua inga, molianga. Le ai se upu e tautarangia le mea e tau
o le soli tulafunu. Le autu ma le taunu'uga lana o lenei ta'amilosaga umi ua fai totonu o le palemene lenei. I oe tuaiga moliaga fai le su'esu'ega maua le tonu fa'amaonia le soli tulafunu. Lau e fionga i le whangwhitalai. Whea le ami o tonu. Pe a tātou lea mana ia le soli tulafono. O ai e whaasala i le soli tulafono. A o ai e whamangalo. E ese la tātou fua, e whai mō tātou, ese le fua, o le mea e whea ngai ma le tangata soli tulafono, i le tātou atunu. Tupu le mea na i le mauta nei, i le mta upu lea, o le Palestine o le whamasinonga whanua swafa. E o mai nei, o lo nofo pea, ma lo whanua noa. Na o sa whai ai tutonu o le mauta nei lau fionga le whangwhitalai. Ai whai le whai unga a le Palemene o Samoa. E solo fua le tangata soli tulafono. Ai whai tau se lau, faita wafe tangata Samoa lai le fal pui pui esel tulafono mo e taualoa esel tulafono mo tangata lautele o le fatu lena ua tupu i tutono o le mauta lenei le foi la tātou toe o iai ile mata upulea. Aso tulafono le fai pule. Ese la valon tulanga. Lau fionga le whangwhitalai malu al Palemene. I lo tulanga wha fai pule. I lo tulanga wha taitai. O te le talia. Lea mio. Ma lea whainga. E tau solo mua ai le Palemene ma le mauta fai tulafono o Samoa. Lau o fionga le whangwhitalai. Ma tā upu muli muli. E peo lo o wheawea i upu matala le mele tupu i. Le mele tupu i. O le whamalo lo le tu mau. Ai pe e whaafolinga mai, o upu matala, pe o le whaamuta, le tofi le tātala noie. Lau o fionga le whangwhitalai. Ta atia whaai unga i fia, whaamisnionga le la. Na o le tasi lava le malo si anga e ave ese ai le whaipule. O, whaamisnionga. A o le pūlea o le mauta le nei e ngata le tātou marosi. O a tātou whaasalanga i le whaamalo lo le tu mau. Le ala o whai e le tātou whai unga le nei. Lau e fionga le whangwhitalai. O le tawalunga o sokta aufi. E amata mai le nofo inga le nei. O le ale pine o le leta ua o le Palemene le nei. Mautou a fionga i ali imita mai tai whaipule. O le pine ai o le nofo inga le nei. Ua o i le aso, ua whātū la whanoina, e ao o na usui ai le whono ale nofo inga lona sfolo fitu. I lunga o
o le filifilinga le tunu. E aso lua sfulfa o me. Lua fe lua sfultasi. Fai mai al tu la fon fa vai. Le aso muli la valea. E te tau ana fa tino e le fa moi lea. Usuia le fono ale atunu. I lunga o filifilinga ale atunu. Le alimentu. O mai tātou na whaasino lima i ai o tātou tu malo. Local fight to alea. Local fight to alea. O le whaavae, o le malo tu tau tasi o Samoa. O na tangata. O le lātou pule, sa whai ei tātou tono mautal nei. A o le pule ai, na ave se ai le melea. Ta ofi ai sui o le atunu. Le no foia le Palemene le nei. Lau fionga le whangwhitalai. A matanga o le no foinga le nei. Na ali mai ai. E le ai se alo ia. O le Palemene o Samoa. O le mea le na. Le ai whaawawai. On sai mai lau fionga le te tele tuangai, le la mai a sau noanga le ai whaali le ai whaawau. Tano mai lau fionga. Ta tia tu la fono, e iei to finga o tangata, e iei ala to ngā luenga e whatino. Awa, le amana ia tu la fono on whawai. Ona o le malosi e ese atu. Ai le o se malosi whaavaina, whaatu la fono, e pei ona fina ngalo i ai, o tautua amo matou matua, whaavae le malo le nei, i le pule whaatu la fono. Lau e fionga i le whangwhitalai. O te talia, le whai unga le komiti. Ma o te whapea atuai ma le whaaloalo. Au mai loa le fisili. Lau fiong. Ia, ua malo malele lau fionga le Palemia, tai foi le maota. Ia, tu sai foi o le tātou mtaupu, ma o tātou toi launga foi lea winga le tātou mtaupu. Ia, le foi tautulai mai lau fionga, ia, tonu e se taimi. Ia, aua, o manatu. Siri atu pe se avanoa. Ia, le la tātou anga i tonu. Ele mtaupu leo tutula e tuai. Ia, la fai o le la atu atu e mwon so avanoa pe a o ien manatu. O lewa tu lata le tātou malolonga. O ien manatu, o la whatati ese tātou ngā ruenga. Il teimi nei molana malolonga o le fiafi. Tātou tō te liu mai toi whaau tātou ngā ruenga. O te whasisila atu ua tōna mteri nei tōru manga al whono au whaitu la whono. Ian manatu ua mātu I whau le tari ngā sua, ma tau tenga al tātou mauta. Mau fwes whasiri ngā malosi, pa I al Palemene, e whao wai tātou ngā ruenga I le nei fiafi, malo le unsai. E whatati ese le tātou ngā ruenga mo le malolonga o mai saunoa, ne fionga te mai tai Palemia.
Man tulai me foi le fionga te te le tua ngai fi saunoa. O le mea leo te tapa, lau fionga te te le tua ngai. Ia, tulai mai saunoa. Ia. Au te tulai atu mleanga whaalalo. Lau fionga i le whongfitalai. Ana e naim ta upu sa o fia talanoai. E momoa na mole atu whamalo e le tangaluenga ma le tausinga o leo tali sua e le mamalu le tātou Palemene, Palemia, malan kapeneta. O le mtaupu momoa sa au fiatula e tuai o le tāsanga lea ina ia ona le la tātou alu whaiva i le whinga balot. Mo se tātou palota te walau. O le tāua o le palota te walau. E te tauan wha mau le le tātou wha maunga. Le aso le ne. Ma le whai unga le o whai. A le Palemene. Tāua te le tātou wha maunga. E wha mau e palota te walau. O le vaingalono lua. O le toe momori o le whaafitai. E le oputa iala na mai e le tātou whaiwhi au. E le tai o nei a mesi fo i le fionga. I leo mamalu le malo. Sa ia whatawai le tūlanga o le nofu whearu whani. Ma e se tupu vivesi. Whatupu le file mū. Ua matau mai lau fionga. Ua tasi moe le tāwhio le tūle nei. E na o le fionga ile. Sui te taina te watua so matu tauwhi. Ile nganga o le whioia. Ua matou alo esea ile tūlanga o le fitala noa mata upu whasalanga. Ewi sauno manino le fionga le Palemia. O le taimile nei, te talai. O me uma sa mātou fia tala noai. E au fia i mwhasalanga. Wa uma o na mātou tala noai ai. Launga i ai sui o le vaenga nei. Ia ma au mai i foi o mātou langona. Ia sa whaato ese foi ia le fionga ni whaipule le whatlenga ia leala i le nā teimi e peitai lau fionga le whongwhitalai e le ia mana ia ona mātou manatu ai lea po lea lava sa mātou whamatalanga e vatu ua uma na mātou i loa. Uma na mātou i loa. Ua uma na whaile i unga. Mai o le proof o le nāmea. A lea sa o atu leo tāwhi mātou. Tāwhi mātou leo mai e whaile tautonga. Ma fuanga na mātou suru whai ai il whamasinonga ua leai seisi a wala. Ona leo mātou loa. O le nganga lea le nawaianga. Ia awalawa ne e mātou toio mai. I tono le mautala nei. O le alawa la se mātou whamatalanga. Sei mai au te li whanwilapea. Lau fionga i le O le alawa la se mātou upu. O se me fia whasa.
Ia, pa di ela o whionga le, te le tua ngai o nole. Ma te Palemene man whinga malo le o. Ia se i sauro mai lau whionga le Palemene. Au whionga tala. Ia. Wale nana na nea le tasi o le whinangalo naitu e vele, sui tai tai e whai masui. Wa le lava o toi tūlai mai, ia le tai tai. Ai olo tūlai atu le mata upo e whiwha sao. Le ua o tonu ai e sao noa ngā. Ale whionga le tai tai o le tuangai. I le tau fia o le uru fale mai, i le whatautonga mō lātou. Ma o tangi mwhasanga i lau whionga le whungwhitalai. O le whaitau, ua tea le aso. Sa te tau na whai e le whatautonga. I le tūlafono. Le iei se si o tauna iei. O le whaafisi. O toi iei lava tau tofi pele ai. E la nā vei o. Mai lo le tali, i lawa whionga. I o la lava e amana ia, le whiriwhiringa le atulu. Mo o tau. E ui e tau tele i usita ia, tu la whanu whaavai o le aso lea. E te tau ana whailo ai ei pāle. A pawal nai lawa whionga. I whaamana tuatu le natu lai. Tai. Ia, te tonu lau whionga le, te le tua ngai, ia o leo o tatou. Le la wha mai atu. Ia, ne se e mamawhut sau roanga, leo o tatou iei, i tonu le lio, e wha mai atu tatou mtau. Paua leo le mea, o te whia tau. E le whawhonga mai a Samoa, le ia se matu tala, mawhonga lea. Holo ale fua, matu whalongolongo. Me uma ian sauno ia i le Palemene. Mātou te whaitau ese ese. E mo kua ke lea le mātou whaitau ese ese. A o tau whiofia ni la ngona, lau whionga le whongwhitalai. Ona le tūlanga le nā. Mātou te awa tele. E lau whionga, man whawhonga mai a Samoa. Tulanga ia o e tato mauta. O matua whainga tā na whaare sa mato manatu. Whainga tā. A ele tau fiai la matua ia te tau. E whao ngā ia awanoia o mai lalo le whawai. Mea sa tato whaia. Ale me whai on wha leo i tono o mauta le nei. Lo iaisi a wala e wha leo ai. Ina isi le fia le tunu ule nei. Le ai se mea tas. Me an sao no iefia me sao. Ne se mea tas. Ale au tau tala ia i wha vai ia si teimi o luma. Lala whana no tu lai o tuai. E wha sao me ia. Lo whionga le whungwhitalai. Ia, o le avinore lau whionga te matai Palemene, tal fwoi tau fwoi le saunonga te tele tuanga. Au whionga le whungwhitalai. Sao le rea saunonga le taitai o le tuangai. E se le tā ua o tātou whamau. A tātou o i sori ngā tūlafon. Tau whamau. Sori tūlafon o contempt of court. Soli ngā tūlafon o i tu tono o Palemene nei. Whamau nia. O mea ia nā fwoi lunga. E leo se o whalelinga ia sa whai. Ia, e manatu fwoi. Whalelinga ia sa whai, sa mā. Ia. Io whatasi ai. Le se whamai Palemene. Ia, se whamai e pere saunonga Palemene. Ia, whapena. Awa mai le malienga. Tātou tala noa i malienga. Wao mea whamau mau. O le malienga. Ave i tua tangi. Ave i tua tangi na. Ave i tua tangi i. O le contempt of court. O atua mātou loia. Whai atu le whaamisinonga. O mātou mālidia a mai tua. A le ale tali al whaamisinonga. Ele o se mea na o tau. Nau e whionga le whungwhitalai. Te iwa mōli tū. E whoringa mai, Lau whionga le whungwhitalai.
I malienga na Ai wha. pa malia lo finanga. Le ai na whaatin. Tati ai me whapea. Ia. Oi Ia. ai Ia langa langa langa. la to fa wa ta to fono wa fia kali foi meia. Ia. Oi foi manatu no fo. Ia. Ua tau fo na. Ia. Aftai lau whionga le palmia ma le lau whionga te tele tuanga ia. Te tonu fo ia. Ua te tau na wha mai ai I le vaenga pe ona tau siringia foi ma tal noina ia no manatu lava ia. Mawal to mali o tato Palemene. Mele lau whionga minsta ia o lava none lau whionga minsta pe a te telefono lau whionga te telefono pe a wha pe ise me fitau no iai. Koiki. O sola manatu sa tau wha umai se langona. O lava ma toe el sao noa ngal taika. Le whau whalongolongo manino al tele o sao noa. E lea iani mea o langalanga. E whaftai sui o lo fito I tonu I aile neili poti. Ma lo whaftai. Ma lo mo le tali mai. Ia e meisiko I le alo I ole komiti. Ia e moli e tuai le nganga whaftai ma le whamalo. Ia e meisiko nei Palemene. Ma la tau sa langolango ina tulang oma. Ia ole tali atu le lau whionga. O le whaasau ina teimu. Alo. Ia whaanui le tua le mole. Tau noanga. Au whionga le whangwhitalai. Tule me lau whionga le minsta whato angam. Ai le ia maia le fesili. Ela le tatou lafo. O te tula I atu e whaui tua upuia. I le sao o saunoanga umana saunoa I Palemia. Nanga le ua pine whamauninga al whamsinonga. Ua whamaunia contempt of court. Ua pine le tai au nei. Ua whamaunia contempt of parliament. E le aila se mea le sao o I. Lau whionga, ua tula I atu. E ave ese upuia. Ua whamaumonga al tatou whono. Whionga whangwhitalai. E le sanga tonu. E le sao e le whamaoni. Me leo te fia Ia le lo tula I atu. O Ina ia manino le lei mamala malama. Te tulanga lea. Aftai. Ne i se se ina pea sa mo tu le. Ele lava ele. Ele lava tai au ni. Sai me lava. Ele lava tai au ni. Ia, le o maua Ole le. fai pe I fer tof wafi, ma le fai tupu vevesi o le tapu ai le tu. Ia. Ele I fua se tapu. Ia. Ele lava le. Ia, ma ia lau whionga minsta. Le la watu le fili. La o fianga fong ftalai o la urlafo na ave ese upuia. Whaluaina le minsta o. Soi fua maloroina ma minsta o ngā luenga o fili. Le ave se ina ia. Saunoanga ia e whapea le sao. Saunoanga Palemia o e whina ngā loe saunoa mani ioe. Au ese le ai. Ia, ua manu malore ioe. Melea, ia, o whatonuina le whelotusi na ia tuasina ia upu ia. Ia, o leo tātou taunu marisi ui o tātou tā upu. Ia, o lea iei le whinangalo le na amtuina mai e le taitai o le tuangai ina e whea tātou pālota tau wala au. Ia, o te tāpala o whianga sui whangwhitalai. Ioe, laua whionga al whangwhitalai. Whaftai tere mo le avanoa laua whionga al whangwhitalai. E reisi anganga e whalawelawe ina le tauana manga alo I al tātou maota. Paulawa lea. O lea ala alo atu laua whionga mo le sa ilia o le whamaoninga o le whono au whai tūla whono. Ili poti al komiti o tūlanga alo ia maami o tau aloa. Ai walangona se leo le nei tu malo, ono le tali tonunga. E te tau ona sao loto le whainga e sa ili ai le whai unga le maota le nei. O le anganga o le manatu. Ia whaia le whiriwhiringa sao loto le suima malu lava ia I lona tali tonunga. O le whai unga ami o tonu foi lea le maota le nei ma le nei mta upu. O lea o ta whātua tua le lafo, ina ia whātatia esel tu ina mai o le whesilia laua fionga. Ai whaatino stato pālota whalilo lilo e sa ili ai whina ngalo sa o loto sui ma malu al Palemene. Mo se whai unga al tato mta upu. Ua umanatu. Se whainga manino ma lea mi o tonu lea. Ai o anga fo ia whaatea mo kalasi. Ia o le lafo lea ma le whaalo alo lau fionga. Anga mwhainga whaiva. Ma le sui o sa lenga numero tasi. Lau whionga Leo whaalua le lafo. Ma la tu inatu lo le fsiri.
se Ora fa mau dia le lafo e finga le sa no ma le yoe. Se isi sila ne le Au ese le ai. Ua manu malo le yoe. Ia o leo fa mau dia le lafo. Ma o lo mandino lava le nganga o le lafo. Ia fa tino spalo ta fa lilo lilo. Ina ia tu le loa ai le filfilinga sa loto fa to tasi ale sui mamalu. I lona tatununga o le fai unga mi tonu lea o le name ta upu. O le melea la tatu sa ili lava se fai unga mi tonu o le name ta upu. La fiona le fon ftalai. Au te tapala. La fiona te tau mai a le vai nga iwa sulfa. O le tatou tula fono lea o tula fono tu mau iwa fa. Ia o te whamalia tu le te tai le tua ngai. O le lafo le na whatu ma o leo wharuaina ma o umana i o eina le Palemene. O le mafuanga na no tula e tuela u fionga. O na o le iwa fa. Le e motua manino a tal sanga se palo to val au. E so o se sui sfono. O le ata palo le fong fitalai whaila tusi e tale longo. E lua ma val au te toru suis, ma val au mai sui te tono. E le ai se lafo e whaia. A whai wa e whina ngalo. Kako kia ku se te whapea. O na maua le tono tatou tula foro tu mau. O leisi le au whai unga. Wa soli e tatou tula foro tu mau. Lo manino a tatou tula foro tu mau. Le io vol teimi e tae longo lele io atu le pasi silanga al fong fitalai. Mele ia la papale mai pea la ufionga te te le tua ngai. Lo fa sol solo atu pea. Ia ma tatou o le longo le pea na taua. Mele la tatou sa ili lavas fa inga me tono le nem taupu. Ia il manatu. Ia la sa ili lava su malu lo a white fontanga i le aso nei. Le a fa i lango ina pe te ena le fautuanga o fautuina le komiti mos fa unga al fono au fa tula fono. Ma o te fatonu ina al felo tusi ina ia tale longo. Mo se minute tasi val au waini suis fono lo i fafo ina ia fio mai. Fatolin foi felo tusi au tal longo i tapena fatinonga al palo ta fa lilo tato moto. Fitted.
Leo long mai o fele tusi e fasu valu sui mamalu o lo tonu le mauta. O le whainga o tatou palota o le awa wai teito tasi mai sui mamalu i le au tafa le fai e lau palota. Ia fai tau malama le whaatonunga o lo ilunga o le pepa palota e na o le lua lava fasili o lo il pepa palota mua langolango ina le lipoti al komiti ma le lua te ena le lipoti al komiti. O fea lava le fasili te langolango ina o na maka leo le pusai au tafane wha mole mole au ane tu sia fua lo suafa i lau pepa palota na o le maka lava o le fasili te filangalo iai. O le whaasolonga o le whainga o le palota o le a whaasolo i le lisi o suafa o le a outo lau ina atu. A wala au atu lau suafa na e fio mai le lau le whailo tusi e tu ina atu iai lau pepa palota o na e tala aole le lau le au tafa e whaatino e lau palota a mai a o na whailo palota ngau lau pepa palota ma tuu le pusa palota o lo ilunga lau le whailo tusi. Ia, sa mai no fianga. Ia, ona o tātou o la vailunga tu la whanu tu mau. O lo si mai e le fionga i le teita e o le tuangai e le iwas fulfa. Ai, o le vai atu i le iwas fultoro. I le whatinonga o tātou palota. I le pui onu. O lo whapea mai ai. E le mawhai sui uspono na palota i so se mata upo e eisa na ia tu sao tau tupe. Ma a whai e palota o ia i se mata upo whape nā. E mawhai ona whaale anga ina lan palota i lunga o se la whatu. Panga nā i tutu ungo nei parklafa o sui uspono umo lo awa i tutono o le tua oi o le potofono. I le taimi e whai e palota e tau lagan palota i le whenga palota. Wala ona o la ngan ta upulea ona o le ai lalo o le whautuanga ale komiti. Aia inga o le whamalo lo le tu mau o le fionga i le sui o le pā ma le sui o whaleata. I le tūlanga foi lea i le maua o tutongi. Mata uptau tupe. Ia, nā le watu pēr wha fesili i lawa fiong. Awa e ono whaiale la pālota e te ona o le ale maua o la tutongi. Ia, o te rea mea ua ngā utula i mai i le tātou mta upu. Ai, fesili atu pēr lawa fiong, pēr whai pēr i le tātou pālota e pālota la ua. Ia, o le whaafsile lau fionga le. Fionga e whongtrai. Ia, se i whalpesa tala na saunu anu lau fionga. Ia, e pia le avano la ua, whai e pia le la palota. Ia, o le nganga na ma le whalalo lau fionga mo, palmia mo le whaafsili. Ia, la lau tato lisi. Aia le whaia le tato palota. O le sautula ia tu le iwa wha. Le naite sila fia. O le iwa wha o maloa o na tangilo longa. O na wala o mailole o la tu e langalanga o le lafo tu i longa. O na whaitau maile mano fo i lalo. Wha fonga mai Samoa. Ia la tu e te ma tu i longa.
O le iwa whale na o tala noa tuai e se le mea lea ua whai. A whai e le mwhai na whai le iwa wha. O te talo sanga e nei whai. Ai pesa ua le mawhoi na le whai. Ia, ua te le atu fasili. I le tātou palota, le fwoi sa tau whai atu le fasili, ai whātu mai fwoi i le palota te wala au. Au manatu anu fwoi ia, i tū langa a mio tonu, ia masa isa ili le mio tonu sui ma malu te tō tas. Le nganga na ua mawhai, ona talia no fwoi le lafon whātu mai e le sui whonftalai. Ai langalongo ina le minstao whātu anga. E leo se whai unga la na whai atu lunga le whonftalai, a le whai unga o le palota o leo umana i o ina le Palemene melea, tātou mali lie, o le a whao ngā pia le palota lea, ia wha lilo lilo, ia ina ia sao loto i pia sui mamalu mo lato palota melea, o le a tolo lau tātou disi, ia amatamai lau. Awar to irwa, sui mamalu. Ona po la auri le utea po la te bafosi. Ona po olo fiti wa fo wa ai. Ona po le tinu wen so ialo. Ona po valasi, lua piti whanua, to manga, ta fito sel. Ona po whaualo, Harry Jeffrey Schuster. Ona po matamua, se umanu wa sati siri pulfana. So mai ma ona po se ula yoane.
So mai ma ona po toi lupe, po Mulinu'u ono semo. Ona po tol susulu se tuk po se sa lesa siusta. Awa pa au muripola, o le tafua. Manu le ua palta sala to vale. Masina lupe, makesi masina lupe. Tomata Nora Leota. Tangaloa pasi poloa, tangaloa tele pasi poloa. Ni wava eti malolo. So mai tamam tua ya te to ala pe ato. Pulea I fasavalu fai mata sua. Dom tia manu, Rinko Pesar.
Se ua muri fasi toma. So lai a pulu tu si upu tu ngamala. Fuyono tenina Crichton. Anga seata vale lio tanu wasa peto. Mangele se kati fioi. Maiava fui maono tito asafo. Falo mawaenga titi maia tafua. Ono po tula epa fatia lofa au lua sa ilele mali le ngoi. Malo lama. Ili Pierre la wofu. Ono po tapunu Nico Liheng.
Lea. Ona po sala fata pinati. Ona po lautafi fio se lafi pesau. Ona polo au sola man malo kinetsio. Ona po fai malo toa ki kastao sa kau. Ona po tu uu ana se I leota. Dala il pule vi mone iafi. Lena tai Victor Fafoi Tamapua. Pesta vai fou te vanga. E ana Roni Posini. Sulomanaya, stayai to iri tu ibasa. Ale, vena ale. Ava, sulu malo, amatanga.
lupe matasila ngal mana tolong ta tongia tile leia ai ono tile ngafa Maulolo, Tavita, Amosa. Liman manu, moti mue mausu, alofa tu au. Whangaseli sa poa whiangiai. Foisala, lilo, tu'uyoane. O lewa mai fatino tatou palota ma o le lasaga la so ai o le feitauina o le palota o tapala o fionga su te taire tuangai e fai masui o lei tu ia e te fio mai luma le laulau e fai tusi ia mo le mate tuina o le feitauina o le palota o tapa foi lau fionga su Palemene ia e fio mai luma le laulau e mate tuina le feitauina o le tatou palota ngang falar o fatonuina le failotusi mo le amtalia o le faitaunga o le palota
E mori atu le whaftai lau whionga le sui Palemia. Ia lau whionga le sui te tai le tuangai mo le mata i tuina. O le whaitaunga o le tātou pālota i le ne fiafi. O lea wau tauri maina le whae unga o le tātou pālota. O lea whai o lātou e langolangoina le poti ar komiti e lua sifurumare iwa. Lea whai o lātou te ena le poti ar komiti e sifuru iwa. Tu sa taunu unga o le pālota whae lilo. Sa whaatinaina sa ili eis whae unga le whono au whai tu la whono. O leo te whaasisila atuai. Ua wha maonia nei e whono au whai tu la whono. Le li poti al komiti o tūlanga lo ia. Ma mi o tawa loa. Whaatasi ma le whautuanga o tu ina mai. Tu sai tūlanga lo ia o tātou Palemene. O la so whono lava le nei alo ia ai whai unga. A le whono au whai tu la whono le nei mta upu. Tu sai foi matato tu la fontu mau e le fatangaina saunoanga isem ta upu o mai a ona fai ia fai unga al tato mota ia melea o te ta pasu mamalu o suisfono mo le pa lo fionga le te tali tu ngai suisfono mo falata no tolu ia ina ia tu ua lo tato mota. Lau whionga whangwhitalai. Ia, sa no mai lau whionga Palemia. Lau whionga whangwhitalai ua mai tau ina le whanga solonga o aduenga o nei aso. Ua o tūla ia tue tūsai ma le lafo na whātua na le la. E whaasino lea ia tātou i tūla whono mo le aso. Whapea i tātou te malolo i le tūla e fitu. Ia, ua manatu lau whionga le whangwhitalai. Pe ua tala whengai foi le whai o se malolonga ala mauta. Ua vai atu foi se tasi o mata upu sa alo atu iai le mauta. Ia, ai tātou ala whai mai le tai au fōu. E wha au au tātou ngā wenga. O le lafo la lea ina ia suia. Ia le tātou tu la malolo mai le fitu. I le taimi le nei i le whina ngalo e lau whio. Aloina le whionga sui Palemia, ia, wapea foi le minsta o pisinisi mala manuia. O sili, pe lafa maunia le lafo, na ia whatatia ese, ia taurumanga o le whono au, mo nei aso, a e tolpo mo le aso whono atai au, e whina ngalo esa au nomani ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ia, watu le wha malo le fua, nei aso ma le pai o le maota, i le whawhengai foi ma taurumanga o le tātou whono. Ia tonu foi o se tasi foi o la sanga, fau, ia le whatinaina o le tātou pālota whale lilo, ia leo whatino. Ia whawtei tele lava le lau papale o le tātou maota, ia mo ngaluenga umo nei aso o leo whatino, ia o te tonu foi. Ia o tau foi na whaisi tātou malolonga, ia tai o ena, ia sa iri lo tau malosi. O le mea lea, ia o te ta pa ma le ngang whaloalo, lau whionga, mista o whamsinonga tamua, e whai umale tātou whontanga se talo. Tātou e whumata talo. Nea tuae, no mātou ta maa siri e se, mātou toi a whiatu i o luma le nei tūlā, se i whawhoi atu ma si atu le vi inga ma le whawhatai. O le whamanu ma le whanetanga i lau whio. O wā ua na o lau whio lava e o i e mea uma. Mātou whawhatai a lau whio. O nei, e le o lilo e lau sila whangapaia. Mātou fuafuanga mo le nei aso. Sa na ona mātou fuafua.
Ai sa tu ina tu mea uma I lau fio. O lau fio lava e whatau ina mea uma lava malmanuia. Fo ia tuai le vi inga ma le whaftahi lau fio. Wa ni whai unga o mātou whaial nei aso. Mātou talitonu mal mautinoa. O lofina ngalo lava lea. Nei ole a mātou to ta Apia atu I ainga. Tulu muli awina I mātou e lau fio. Tau no malmanuia I ainga. Fo ia tulevi inga ma le whaftai lau fio. Lo whangia o mātou tangata whaatau waatama, whaamole au te tūla fua I mai a te mātou. Tātou malau fio nei aso se ia pō. Whapea untu maupea o lo walofa malau anga lei. O lau tau singa malau puipuinga I lunga I a te mātou umalawa. Lo whangia mātou mo mea o whamanuianga, se ia whamanuia mai. Le ngatai lau Palemene nei, mai tai palmia ma fonga fetalai Apia sui umol nei Palemene. Ai Apia foi si o mātou atunu o Samoa. O le talo lea ma leo lenga tamai ala tu suafo lo mātou ali o Yesu ke riso lo walo. Amen. O te whasisilatu la tolpo ina nere fono au whaitu la fono. Se iauria le tu la iwa tolsfulu I la fono ataiao. Siongi, le wa mal kare le vidia le okol maniu ya ariki. Mama, kiro ene como mika. O free go de me. Oh yeah. Yo mama. Papa ngo pia ariki me uma. Senga lo kangwa o mire balu o. Pai upa como si. Au ngo am si. Fa fela I longa mesa. Ore makakaro ngo am si o le keshi o le ari. Talofa aliki sana mai. Kokore chiki kele. Vili mai loa e au noa masatong aliki wholesale. E sila fia whai ana tala lau te o ngā tupe o no malau tau fia mai le ofisa. Mo saufa patu ngā tupe le utos I meli mai le info@utos.ws. Mo sau pe paristala. Polo wasiasi fo e le mātou peha te whailangi o le www.utos.ws e download ai le online form. A mai o na whaatumu o na meli mai le mātou ofisa. Whaatasi ai mau ID selua. Malau se le ni italai lau te ngā tupe. E mawhai fo iuna po e se ata ai la fo mai mātou meli. Pea siaki le pale. O mawhai nei ona siaki lau pale ni le tato Utos mobile app. Mo I lātou wa ia ia lātou whaapatunga tupe lo te whawhainga luenga. O mawhai fo iuna whao ngā au nangal mtala Vodafone po le Click X e whaatau wa ia o unite mai lo maota I nei Samoa o atunu e mamau. Utos, smart investments for a better future.